Nos a hasi un huiswerk como partido caba pa wak alineacion of nos wak programanan di e partidonan cu tin asiento na e momento aki. Y mi a menciona cu tin programanan cu ta available y tot tin programanan cu nos no a encontra nos mes cune ainda. Dus nos ta pendiente si e documentonan aki lo yega. Paso pa nos tambe ta importante pa di nos banda sa caba tin un indicacion kico ta di spera ora bo ta sinta na mesa cu un ke otro. Bon, PPA tin su asiento, no? Esey ta e realidad y mi a bisa esaki publicamente ayera tambe. Tin un situacion tambe den e partido cu tambe nos tin cu tene cuenta cune. Awor aki nan e trobe mi ta scucha declaracion ta bisa e prome yama. No tin un hende eigenlijk e prome yama na e momento aki pasobra nos tin cu bay defini a base di locual cu ta e cantidad di asiento kico por y kico no por. E pueblo ta e prome yama, ningun partido politico ta e prome yama. E pueblo ta e prome yama. Pueblo a papia bon cla y nan a manda un señal bon cla na comunidad di Aruba cu eigenlijk e mensahe nobo aki di ta mas mensahe cu ta basa riba realidad, cu ta realistico, riba hechos, esey ta locual cu nan kier wak ta creciente den e proximo añanan. Ta hopi prematuro pa nos papia di e actornan, ban papia di e factornan, y e factornan awor aki ta e programanan. Bo mester por ta alinea cu un hende pa bo por explora e posibilidadnan pa un samenwerking. Despues bo ta bay pasa na e fase di, ok, pero ken ta bay ehecuta esaki? Pues mas como como persona, como por ta como candidato riba un partido, bo ta bisa, ok, tin di nan tin afinidad specifico riba cierto area, of nan tin un pasion pa un area cu idealmente nan ta bisa esey ta un cartera cu nan lo desea si nan por yega na e oportunidad. Pero nos tin cu warda rato y realisa nos mes cu nos papiando awor aki nan di un formacion di gobierno cu ta na bienestar di pais Aruba, y si en caso cu como partido nos tin cu bisa nos tin cu haci un afweging di no tuma cierto carteranan pero si otronan cu ta importante pa nos por ehecuta locual cu nos a presenta, ta cosnan cu nos tin cu tene na cuenta. Dus laga nos ta abierto cu otro, nos mester ta abierto y flexibel cu nos mes te cu un cierto cuadra, dus te cu un kader cu nos tin cu traha den. Pero e alineacion di programa ta sumamente importante na e momento aki. Nos a presenta den nos programa un cantidad di ministerschap cu nos ta wak ideal, vooral pa locual cu ta baha gasto operacional di gobierno. Pero atrobe nos tin cu bay sinta na mesa y wak con e dialogonan ta bay, no? Mi ta kere nos mester sinta na mesa atrobe manera mi a bisa como partner igual, sin exigencia como si fuera cu si si no fono, no? Pero nos mester ta, pa nos como Partido Futuro si nos uitgangspuntennan ta cardinal. Cu nos a bin ta comparti cu comunidad ta pa comunidad realisa, no? Tur e puntonan cu tur partido ta papia di dje, poder di compra, adulto mayor, pension, tur esaki ta rekeri finanzas. Cada cos cu bo kier haci na e momento aki pa inverti den e pueblo aki ta bay costa bo. Ke men bo no por opera, bo no por haci nada si bo no tin e placa debido. Y p'esey nos a bisa programa y tambe e factor di e realisacion di e programa ta ta eigenlijk defini kico si por y kico no por. Dus finanzas ta cardinal na e momento aki. So si bo kier duna por ehempel un pensionado algo bek, bo tin mester di e placa pa dun'é. Dus na e momento aki mi ta kere ta hopi duidelijk durante nos campaña tambe, nos a para cu nos bisa no, nos ta bay para pa empodera e comunidad aki financieramente, nos ta para pa locual cu ta e parti infrastructural, bibienda, educacion. Dus prioridad tin hopi, esey mi ta kere cu Aruba sa tambe. Pero decisionnan grandi tin cu worde tuma si pa nos por haci un impacto pa pais Aruba.